Dzisiaj przed nami bardzo krótkie devdiary, ale według mnie chyba jedno z najważniejszych. Jedno z najważniejszych, bo jest duża szansa, uwaga, na lepsze AI. Na lepsze AI i to za darmo, bo wraz z DLC-kiem zawsze wchodzi update, zwykłe zmiany, które są darmowe dla wszystkich. I to, co tu zobaczymy, to będą prawdopodobnie w większości zmiany poza tym głównym DLC-kiem, po prostu wprowadzone razem z nim. No i jest szansa na lepsze AI. Zaznaczam, szansa. Ale najpierw coś, co pokazuje, jak piękną firmą jest Paradox i jak dba o Hearts of Iron 4 i tym samym jak dba o nas, czyli jako swoich graczy, grupę docelową. Mianowicie, to devdiary zaczyna się od stwierdzenia, że Paradox przyznaje, że AI nie radzi sobie najlepiej z dywizjami pancernymi. Rozumiecie? Hearts of Iron 4, gra skupiająca się na II wojnie światowej, gdzie corem są dywizje pancerne, jakby nie patrzeć. Jedna z najważniejszych rzeczy w tej grze, czyli dywizje pancerne. I po tych, nie wiem, 6-7 latach od wyjścia Hearts of Iron 4, Paradox przyznaje, że jeden z filarów gry, no w sobie nie działa. To jakby, nie wiem, w CS-ie Valve nagle przyznało, że w sobie strzelanie nie działa i zawsze strzelasz kilka milimetrów w losowym kierunku. No chyba, że jak mamy w kolejnych zdaniach napisane, AI naciskało na cały front z równym wysiłkiem. Nie ma w tym nic złego. Że AI rozstawia dywizje pancerne na całej długości linii frontu po prostu równomiernie. Czyli albo Paradox po prostu przez te kilka lat, prawie dekady, nie potrafi zrobić sprawnie działającej gry o II wojnie światowej, strategicznej. No może nie symulator, ale po prostu strategicznego RTS-a. Albo Paradox z tym drugim zdaniem ma mentalność jeszcze I wojny światowej, gdzie czołgi rozstawiamy wzdłuż linii frontu jako zwykłe wsparcie piechoty. Wszędzie. Wybierzcie sobie sami. A trzeci argument to już takie czysto PR-owa, tak naprawdę puste stwierdzenie, że chcemy, aby rozgrywka była bardziej dynamiczna, interesująca. Mogliby jeszcze dodać, że chcą, żeby rozgrywka była bardziej poprawna politycznie, family friendly, czy zgodna z dzisiejszymi kanonami, nie wiem, prosto niczym z Hollywoodu. Przepraszam, mea culpa, nie 6, nie 7, a ponad 8 lat temu była premiera Hearts of Iron 4, czyli prawie dekadę. I ta prawie dekada zeszła twórcom Hearts of Iron z Paradoxu, aby zadali sobie pytanie, po co w ogóle się na tym skupić, na poprawie AI i koncentracji wojsk w stylu II wojny światowej, gdzie gramy w grę o II wojnie światowej. Po co to w ogóle robić? I doszli do wniosków. Te wnioski przedstawili w tych 3 punktach. Przypomnę, że zajęło im to ponad 8 lat i mamy efektem tego ten screen. W sensie, no bardziej mechanika, która ten screen ma przedstawiać, ale no 8 lat zajęło im dojścia, Mało śmiesznie. 8 lat zajęło im zauważenie, że taki problem istnieje i że warto by coś z tym zrobić. A tym czymś ma być mechanika, którą określają skrótem AIFC i ona ma być skrótem tam od koncentracji tych sił AI do takiej grupy uderzeniowej i to dalej gdzieś tam się w tym devdiary będzie określać jako AIFC, żeby było wszystko jasne. Jak to AIFC ma działać? No teraz tu mamy przedstawienie z obecnej wersji Hearts of Iron, tak jakbyśmy dzisiaj grali, a tutaj mamy z przyszłych DLC-ków update'ów, no bo zakładam, że ta mechanika, lepsze AI, będzie dostępna dla wszystkich, a nie tylko dla posiadaczy DLC-ków, no to wydawałoby mi się kompletnie nielogiczne, więc to jest taka zawartość darmowa, która będzie dla wszystkich, a nie przy tym drogim DLC-ku. No, więc teraz mamy porównywać sobie, bo my trochę siedzieliśmy na streamie i porównywaliśmy to zdjęcie, czym lewy obrazek różni się od prawego. I generalnie z lewej strony ma być tak, że tu dywizje pancerne, lighty, medy, jak widzicie tu jest light, tu jest med, tu jest light, tu jest med, tu jest light, znaczy medy, lighty i one są dziś tak równomiernie po prostu rozłożone na linię frontu, linia frontu ze Związkiem Radzieckim w przeddzień Barbarossy, tam gdzie pozwalają supply'e, ale wszędzie porówno, nie? Na całej długości linii frontu, żeby wszędzie puszować porówno. A teraz z tą mechaniką AI ma wykrywać, zauważać u oponenta cele strategicznie ważne i ma te cele strategicznie ważne zdobywać z uwzględnieniem jak najlepszych podejść. No, czyli takie już troszeczkę zagrywki, jakby nie patrzeć, prawdziwego gracza, nie? Masz supply huba do zdobycia, masz przejście przez rzekę, masz równiny, no to wybierasz sobie supply hubik z przejściem przez równiny. No proste? No, nie wiem, no to po 8 latach doszli do takiego wniosku.
Dlatego na prawym zdjęciu, już na nowej wersji Hojca, poniekąd to nawet widać, tylko ciężko uznać to jako dobrą próbkę doświadczalną, gdzie mamy jedno zdjęcie. Te zdjęcia jeszcze ciężko porównać, bo są z innych warunków. To ewidentnie widać, że nawet po dywizjach sowieckich widać, że inaczej bot po prostu zagrał, to by trzeba było kilkanaście, kilkadziesiąt podejść, a najlepiej to timelapsów z obserwatora, jak się bot zachowuje i to puścić i wtedy można było porównać te obie sekcje próbek i wyciągnąć wnioski, no ale bazujemy na razie na jednym zdjęciu, potem będzie jeszcze kolejne. No ale już nawet tutaj widać po rozkazach, że bot niby ma fokusować supply huby tutaj na południu w stronę Ukrainy, tam Lwowy i iść przez równiny. No i docelowo ma lecieć na północ w stronę Inflant, omijając na przykład bagna Białorusi. Hala, paradoks? A że mam mniej po was cisnąć? Jasne, jasne, to przelech w rubelkach, kopiejkach, nie? Okej, dobra, co cieś? No i dzięki wspaniałej firmie, jaką jest Paradox, będziemy mieli teraz super nowoczesną mechanikę, na którą każdy czekał, ale to ona zajęła tyle lat, żeby do niej dojść, tyle lat potrzebowaliśmy. To jest niesamowite, jak Paradox dba o swoich graczy i wprowadza innowacyjne i nieoczywiste rozwiązania. A tak poważnie, to widać tą koncentrację niby, no ciężko porównać, bo tu na przykład ma zwykłe w większości templatki czołgi, a tu już nawet po graficzkach, nie mogę bardziej przybliżyć chyba, po graficzkach widać, że zastosował kilkanaście różnych templatek i zakładam, że to jakiś pepance porobił cokolwiek, więc mówię, próbka nie jest dokładna, ale widać, że tu jest ta koncentracja wojsk z tej strony i koncentracja wojsk jest z tej strony. I nie dość, że skoncentrował wojska, no prawie jak gracz, ja też nieraz się robiło, że po prostu się koncentrowało w przeddzień Barbarossy wojska na północy, powiedzmy, przez Inflanty, w stronę tam Leningradu i na południe przez Ukrainę szło główne uderzenie. Także faktycznie to widać i nie dość, że w miarę sensownie skoncentrował te wojska w kierunkach natarcia, to jeszcze zdobywając po kolei będzie fokusował się na priorytetowaniu supply hubów, innych strategicznie ważnych punktów, jakieś lotniska przy jak najlepszych podejściach, czyli na przykład w teorii bot teraz nie będzie walił przez forty dziesiątki za rzeką, wypalał sprzęt, a nawet jeżeli to spróbuje i zobaczy, że straty są zbyt wielkie, to zrezygnuje z tego planu. Nie będzie tak, że odpalasz sobie Hojca na 5 i bot po prostu na prędkości 5 będzie się wypalał i ty wracasz po godzinie i chłop ma 0 manpowera, tylko przerwie takie ataki, do nich nie wróci i będzie szukował innych, alternatywnych ścieżek. Tak w teorii ma być, według opisu. Co jeszcze warto zauważyć, to to, że patrzcie, ile tu jest dywizji z tyłu zgromadzonych na garnizonowanie, a że tutaj tych garnizonów nie ma. Widzicie różnicę? Bot bardzo często, nawet w kryzysowych sytuacjach, garnizonował u siebie po prostu jakieś randomowe prowincje, jakieś punkty zwycięstwa, jakby nie wiem, spodziewał się gigantycznej operacji spadochroniarzy i garnizonował zawsze duże liczby swoich krajów, znaczy prowincji w swoim kraju. Zawsze. A teraz tutaj te prowincje są bez garnizonów i te dywizje się nie marnują. No nie wiem, to nie jest jakaś wczesna wersja Hearts of Iron 4, gdzie trzeba było partyzantów normalnie dywizjami. Pamiętacie te czasy, gdzie trzeba było dywizje wystawić normalnie i żeby one stały na mapie do garnizonowania? No nie, teraz te garnizony w większości są nieprzydatne, ale tylko w określonych przypadkach. Więc to w teorii jest na plus. Bot nie marnuje dywizji, nie marnuje potencjału, nie robi pustych, garnizonowanych prowincji. Wybrzeże, jak widać, tu garnizonuje i tu garnizonuje wybrzeże. To jest na plus, ale na minus jest to, jak mamy bazować na tej jednej próbce, że tu zbudował radar, fajnie. Radar daje mu tego, na przykład widzi, że tu coś jest w lotnisku. Tu natomiast tego radaru nie ma. Tego radaru nie zbudował. Wiem, że tu już taka pierdoła, no ale jak bazujemy na jednym zdjęciu, to próbujemy jak najwięcej wyciągnąć z tego jednego zdjęcia. Tutaj radaru nie zbudował i już na przykład nie widzi, gdzie są samoloty radzieckie na lotniskach, a tu ma pięknie podgląd, które lotniska są zajęte i będzie miał jeszcze boosta do powietrza. A, widzicie? Różnica. I tu mamy ładną grafikę przygotowaną, pokazującą, jak Niemcy będą fokusować natarcie podczas Barbarossy. Tu wprost mamy pokazane tymi białymi kreseczkami, jak bot będzie się przemieszczał, po jakich prowincjach i co jest jego celem. I jak widać, na północy
tutaj fokusuje zajęcie portów i potem po zajęciu tych portów, czyli wiecie, bazy morskie, zablokuje możliwość odwrotu wojsk radzieckich, powiedzmy, zwiększy swoje szanse na zaopatrzenie, na uzupełnianie, no porty, no wiadomo, że porty ważne, ale potem od razu odbija i leci jak najszybciej, jak najbardziej dogodną pozycją w stronę Rygi. Po pierwsze, żeby przekroczyć rzekę, a po drugie, żeby zająć kolejny ważny supply hub z portem. I o czym to świadczy? To świadczy o tym, że na przykład będzie totalnie odpuszczał. Będzie dużo mniejszą wagę fokusował, żeby zająć na przykład tutaj ten półwysep, na którym nic nie ma i tam docelowo na podstawce i na większości modów nie ma przejścia, nie? Bo na niektórych modach z tego tutaj półwyspu można przejść do Estonii, nie? No ale załóżmy, że tam nie ma przejścia, czyli to jest taki martwy, odcięty region, więc on go będzie tam gdzieś w drugiej, trzeciej kategorii dopiero zajmował albo dopuszowywał dywizje, które tam zostaną. No i to jest na plus, to jest mega na plus, to jest logiczne. Jeżeli to będzie tak działać, no to super. Szkoda tylko, że to zajęło 8 lat. Troszeczkę schodzimy niżej na południe i widać, że główne natarcie idzie na największy, najważniejszy supply hub w regionie, czyli Mińsk i leci tam bezpośrednio. Pomniejsze ataki zajmują tutaj jakieś mniejsze supply huby, lotniska, czy tutaj się znajduje. To jest fajnie pokazane, gdzie niby wychodzimy z równin, tu jest chyba rzeka na granicy, będzie Bóg, nie? Mamy równiny i zaraz zaczynają się bagna, więc rozchodzi się uderzenie tutaj i rozchodzi się uderzenie tutaj tylko do momentu, będzie fokusował natarcie, aż nie będzie na tych nieprzyjaznych terenach bagnistych z rzekami, wzgórzami i masą radzieckich dywizji mocno okopanych z bustami do obrony. Niżej na południu też fajnie widać główną oś natarcia na południe, na te stepy ukraińskie, na równiny, przez te supply huby w Lwowie i co tam się dalej znajduje na Wołyniach, z odnogami do kolejnych strategicznie ważnych punktów, więc jeżeli to tak będzie działać, no to chapeau bas. Bot fokusuje strategicznie ważne cele, inaczej, będzie fokusował w teorii strategicznie ważne cele, będzie przy tym uwzględniał przeszkody terenowe, szukał najlepszych dróg, patrząc też gdzie, ile, jakie dywizje będą go blokować. No piękne, po prostu piękne. Tu mamy Barbarossę i tą nową mechanikę AIFC w praktyce, w trakcie Barbarossy, ale również tak jak poprzednie zdjęcie, gdzie były dywizje z przeddzień Barbarossy, no to ciężko było porównywać. Tak tutaj ta próbka jest jeszcze gorsza, bo Niemcy mają taką przewagę na linii frontu, jak sobie porównacie liczbę dywizji niemieckich do liczby dywizji radzieckich i jak one są już wypalone z organizacji, no to tutaj gdziekolwiek byś nie pusznął tych dywizji, w jakim miejscu byś nie zaatakował, to i tak by odnosili spektakularne zwycięstwa. Także też takie średnie zdjęcie, żeby przestawić, jak to AIFC działa w praktyce. No ale spróbujmy. Tu mamy przykład Barbarossy w toku. Tu mamy Witebsk, czyli tam gdzieś jest Smoleńsk, tak? Czyli mamy tą taką zwaną bramę smoleńską, która jest fajnym podejściem do Moskwy. Jak już mamy tak taktycznie, strategicznie podchodzić i brać Hearts of Iron jako poważną gierkę, nie? Są takie te równiny z supply high'ami, drogą kolejową, gdzie fajnie można podejść szybko do Moskwy, omijając lasy i bagna. I na tym zdjęciu widać, że grajek niemiecki, w sensie bot niemiecki, zakładam, że to bot ciśnie, skumulował dywizję atak w tym miejscu. I te dywizje widać, że one przyszły gdzieś tam właśnie przez inflanty. Tak jakby główne uderzenie i siła niemiecka, jak w trakcie Barbarossy, jak są na pozycjach wyjściowych, ich główna armia, ta powiedzmy pancerna, to AIFC, nie szło bezpośrednio na wschód, tylko faktycznie gdzieś tam minęło te bagna Białorusi, dlatego oni tutaj tak jakby idą od północnego wschodu i tu będą zakręcać na południe tu i tu, bo widać te natarcia. Czekajcie, te dwie strzałki cofnę, bo one tutaj zasłaniają. Także faktycznie widać, jak gdzie, w którym momencie można wywnioskować, jak się przemieszczało to zgrupowanie uderzeniowo-pancerne. I faktycznie widać, że co oni robią? Oni tutaj na razie po równinach wzdłuż lasów, aż nie natrafią na rzekę, ale będą puszowali w kierunku Witebska. Drugie uderzenie idzie przez Wielkie Łuki. Nie wiem, czy w Wielkich Łukach jest supply hub, czy tylko linie kolejowe się krzyżują, ale też widać, w którym kierunku będzie fokusował natarcie. A z kolei tutaj na południu widać, że jest tylko takie uderzenie pomocnicze, które też się przebija. Niestety to widać, że się przebija, no bo Niemcy mają gigantyczną przewagę przy jakimś totalnie zdewastowanej armii radzieckiej. No ale jak bazujemy na jakiej próbce, jakiej mamy, no to trzeba takie wnioski wyciągać, że to po prostu jest uderzenie pomocnicze. No i w teorii spoko, fajnie. Widać, że gdzieś tutaj kombinuje, planuje, coś mu tutaj wyszło z jakimś planem, powiedzmy. Tylko na przykład
Czekajcie, muszę pousuwać te. Muszę pousuwać... A, nie, dobra, wyczyść wszystko, bo zasłoniłem. Bo zasłoniłem ważną, istotną zmianę, że w tym tutaj uderzeniu pancernym, tu powiedzmy, żeby nie zasłonić znowu dywizji, to powiedzmy, że tu jest ta oś natarcia, to zgrupowanie. Zobaczcie, że główną drogą na Witebsk, na Supply Hubik, na zajęcie miasta kolejowego, transportowego, przoduje uderzenie dywizji lightów, tu jest dywizja lightów, o tutaj, a na przykład dwa piękne niemieckie medy stoją z tyłu. Także to AIFC, ta mechanika, no chyba nie tak powinno działać. No chyba jeżeli mamy zgrupować dywizje pancerne, uderzeniowe, najlepsze dywizje i to one mają być siłą napędową do przebijania się w wybranych punktach, no to nie dajemy jakiegoś lighta z przodu, a te lepsze dywizje, które posiadamy, są w pełni praktycznie wyposażone z pełną organizacją. Nawet nie ma attrition, bo attrition dopiero jest tu. Ten heksik tutaj wzdłuż linii kolejowych, tutaj jest wszystko ładnie z zaopatrzeniem. No to te dwa medy powinny przodować w natarciu. One sobie stoją z tyłu i jedyne co mogą zrobić, to przez rzekę zaatakować tutaj w lasy. Także niby działa, ale widać, że jakieś tutaj coś jednak nie zagrało, że w najlepszym miejscu do ataku, gdzie jeszcze mógłby, nie wiem czy to mógłby z dwóch kierunków zaatakować, no ale te dywizje stoją. A mogłyby atakować? No mogły. Drugie pytanie, na które nie znalazłem odpowiedzi, co się dzieje z przewagą powietrzną? Jak wiecie, Hojec w dużej mierze możesz zrobić sobie piękne dywizje pancerne, ale jak wróg będzie miał przewagę w powietrzu, no to nic nie zrobisz. No to nic nie zrobisz. Pytanie, czy to AI w FC i zachowanie bota, bot będzie potrafił ogarnąć, wykorzystać albo przeciwstawić się, gdy druga strona będzie miała dużą przewagę w powietrzu, czyli kasiki, które ci będą wypalać i uniemożliwiać prowadzenie działań ofensywnych. Także w teorii to AI w FC, ta mechanika, ta nowa mechanika zachowanie AI, no to będzie zbawienie. To będzie zbawienie i to powinno być dawno temu wprowadzone, a nie po 8 latach gry. Po 8 latach, rozumiecie? Po 8 latach ktoś w paradoksie sobie zdał sprawę, my zrobili gierkę o II wojnie światowej. Rozumiesz, dywizje pancerne, blitzkriegi, przełamywanie linii frontu. I te czołgi nie działają. Możemy coś z tym zrobimy? Słuchaj, coś ty, serio? To nie działa? Ja nie wiedział, ja nie chciał. Dawaj, robimy, naprawiamy, no. No dobra, ale jak będzie działać, to fajnie, że po 8 latach, bo mogło być na przykład, nie wiem, po 16 latach. Może przy Hojcu 5 by dopiero to zrobili. Ale dobra, lecimy dalej. To jest na razie tyle, jeżeli chodzi o AI w FC. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie działać. Samoloty transportowe. I to aż 3. 2 do wybadania. Dodali samoloty transportowe. Więcej samolotów transportowych. Będziemy sobie badać i wykorzystywać samoloty transportowe. Tego potrzebowaliśmy. Więcej spadochroniarzy. Znaczy nie, no fajnie, że dają, ale no dobra, no fajnie, że dają. No większy zasięg przy wybadanych samolotach. Może będzie się dało jeszcze je zupgrade'ować na jeszcze większy zasięg. No większy zasięg transportu. W jakichś tam kryzysowych sytuacjach większy zasięg spadochroniarzy. Przyznałem, że spadochroniarzy od jakiegoś czasu można rozwijać na 2 sposoby. Jedne to takie kamikazeły do rozwalania infrastruktury. Do rozwalania infrastruktury i robienia zamieszek na plecach. A drugie takie bardziej spocone do ustanowienia punktu oporów i wsparcia ataku naziemnego. O ile na singlu to nie wiem jaki byłby sens rozstawienia tych linii spadochronowych i klikania tych wszystkich prowincji pojedynczo. No chyba, że bot serio by teraz stawiał jakiś zażarty opór i faktycznie można było przypocić. Bardziej pod kątem jakichś tam multików i to spoconych multików się wydaje, że bardziej chodzi właśnie o rozwinięcie tych zasięgu i możliwości samolotów transportowych, żeby bardziej spadochroniarzy wykorzystywać. I na przykład jak wam mówiłem, że garnizonowanie tych prowincji na plecach w większości nie ma sensu przypadków, no ale na takim multi, jak ci takie kamikaze dywizje poskaczą przy dużym zasięgu transportowców, pospadają ci na supply huby, na twoje zagłębie produkujące jakieś strategiczne, nie wiem, statyki, fabryki i tak dalej, i to wszystko porozwalają, no to wtedy będzie miało sens. Kolejna rzecz nowa, ale którą znamy już z miliona modyfikacji, a Paradox po prostu to teraz wrzucił do podstawki gry, to jest to, że forty będzie można rozbudować forty. Będzie można rozbudować forty, jak wybadamy odpowiednie technologie. I jeszcze będzie zależało od rodzaju terenu, na których ten fort będziemy budować. I o ile badanie technologii,
które mają zwiększyć możliwości budowy fortów i fortów przybrzeżnych. No to znamy już z dużej liczby modyfikacji. O tyle teren, na przykład równiny, wzgórza, tereny miejskie, forty 5 bazowe, no to w zależności terenu to chyba na żadnym modzie nie widziałem, więc tu może faktycznie coś nowego Paradox od siebie dał. Na tych górach, pustyniach, stokowo, podstawowo, będziemy mogli tylko forty 4 zrobić. Na dżungli, na bagnach tylko 3. Trzeba będzie wybadać technologię. Widzę, że technologie krótkie, 41 dni i mamy +1 poziom fortu, więc no kolejna rzecz do badań, to akurat spoko. No po prostu z modyfikacji wzięte. Jeżeli coś jest w modyfikacji, jest na dużej liczbie modyfikacji i od wielu lat modyfikacji, to po prostu musi być dobre. I Paradox jedyne co może zrobić, to wrzucić do DLC-ków i na tym zarobić. No bo my już jako gracze i twórcy modów po prostu to przetestowaliśmy. Ale jak skojarzycie sobie Total War'a, Black Ice'a, no to te forty to nie jest po prostu badanie technologii +1 fort, tam zawsze coś za tym idzie, jakaś szybkość okopania się, poziom okopania, inne pierdoły i tych technologii jest więcej, bo tam jest te całe drzewka piękne technologiczne na Total War'ze. Natomiast tutaj Paradox zrobił tak naprawdę 3 cele. 3 cele na lądowe i 2 forty przybrzeżne. I to po prostu daje +1. No i wrzucili. Ja pytam, czy dalej będziemy badać te 3 podstawowe techy na start, jeżeli chodzi o przemysł i inżynierię. Wiecie, o czym mówię. Każdy grając Hoja wie o tych 3 podstawowych techach, które zawsze badasz. Pytanie, czy teraz to się zmieni, czy będziemy czekać kolejne 8 lat? Nie wiem, ale możemy forty sobie wybadać. Potencjalny maksymalny poziom fortów 9. Obecnie maksymalny poziom fortów 7. Mamy teren miejski, więc podstawka to jest 5. Mamy podstawowe fortyfikacje, pierwszy tech +1. Mamy drugie rozwinięcie z technologii +1. Łącznie daje nam 7. Wszystko się zgadza. No i forty działają tak jak działały. Co bardziej ciekawe, na tym zdjęciu widać, że mamy prowincję Hanower, czyli północne Niemcy, dosłownie środkowo, północne Niemcy na środku. No wiecie, gdzie jest Hanower. I można wyzwolić Hanower i można wyzwolić Prusy. Czyli będzie można wyzwalać z Niemiec poszczególne landy. W tym przypadku Hanower albo Prusy, pewnie będzie ich więcej. Pewnie będą miały randomowych przywódców z podstawowymi drzewkami, nic z nimi większego nie będzie. Wątpię, żeby cokolwiek większego z nimi było, ale być może się mylę. Ale no, Kaiserreich to nie będzie, więc po prostu będzie można wyzwolić randomowe kraje. No, stokowe kraje z randomowym ziomkiem i flagą. Zmieniają mechanikę działania Command Powera i teraz nasz sztab, nasi generałowie w sztabie będą zwiększać maksymalny Command Power i w sensie telefony, nie? My to nazywamy telefonami niektórzy. I tak się zastanawiam, jak często korzystamy z tego Command Powera. No najczęściej to co? Żeby jakiegoś tam awaryjnego last standa sobie machnąć. Last standik jest klikany. I tak naprawdę w większości, przynajmniej u mnie przypadków, to używamy do rolowania i szukania dobrych generałów. Rolujemy generałów i do takich turbo dobrych generałów z tymi perkami, nie? Tam do +1 ataku czy defensywy stokowo, bo jest geniuszem. I to tak naprawdę najczęściej do czego się używa Command Powera. A ta zmiana, którą oni chcą wprowadzić, to to, że im lepszych masz ziomeczków tutaj, doradców generałów w sztabie, tym to efektywniej będzie się przekładać na większą liczbę telefonów Command Powera. No spoko sprawa. Tylko, że Command Power dalej będzie działał tak jak działał, czyli no w sumie używasz go, a potem zapominasz, że on jest. No chyba, że potrzebujesz awaryjnego last standa, tak naprawdę. Tu jest taki malutki akapicik, na który czekam od chyba samego początku, mianowicie tamy. Ale się nie rozwinęli o tych tamach. Tylko wiadomo, że tamy mogą być celem rajdów, ale nie mogą być celem bombardowań strategicznych. To jest mucho importante. Że nie będzie można gdzieś tam z odległego na przykład Londynu wysyłać i bombić wszystkie tamy czy coś tam w Rzeszy, bo zakładam, że to nie byłoby zbalansowane. I trzeba będzie albo specjalnymi samolotami, bo widzieliśmy te upgrade'y do samolotów o tych bombach skaczących, co historycznie Brytyjczycy używali. Chyba na taktyczne to będziemy ładować. Na bomby odbijające się od wody, które mają trafić w tamę w ten sposób. Albo kasami, no nie wiem, ale w każdym razie zniszczenie tam będzie dawało debuffy. Na przykład zalanie całego półkraju jako Chiangkai-shek Chinami. A same tamy mają dawać boosty do inwestowania i tam chyba dalej gdzieś w diarii będziemy czytać, że to po prostu będzie zwiększać prędkość konstrukcji w tych prowincjach. A zniszczenie tam, no to pewnie będzie dawało debuffy.
Więc tamy będą takimi strategicznymi punktami, które ty chcesz zachować i mieć ich jak najwięcej, bo fajnie będzie przemysł wokół tego budować. No jak ci przyleci taki wkurzony Brytyjczyk i ci zbombi to ci zaleje twój fajny region ekonomiczny i będzie niefajnie. Widzisz Big Bena? Widzisz Big Bena? Bo ja widzę Big Bena. Widzę Big Bena. No, dodają landmarki, dodają great projekty, dodają monumenty. Nie wiem, w każdej grze Paradoksu to jest. I pojawia się teraz w końcu w Hearts of Iron 4, czyli wielkie, historyczne, kultowe, charakterystyczne budowle danego kraju. No i widzimy landmark w postaci Big Bena, który będzie działał, nie dość, że będzie fajnie wyglądał na mapie, bo będzie można go na przykład, nie wiem, jako Bebici. Po 16 latach wojen będzie można zniukować Londyn włoską atomówką. Taki Big Ben ci się poniszczy. Więc to będzie jeden profit. A drugi profit będzie taki, że jako właściciel będziesz dostawał bonusy za niego. Tylko nie wiemy jakie, bo nigdzie nie widziałem, nie doszukałem się. No ale będą, no tak jak, nie wiem, great projekty w Europce, czy monumenty w Wiktorii. Albo w CK3 też. No w każdej grze Paradoksu. Charakterystyczne budynki dające bonusy ich właścicielom. I jakie masz, to jest fajnie, a jakie tracisz albo ci je niszczą, to jest niefajnie. No nie wiemy ile i jakich ich będzie, no ale są, dowiemy się chyba. Bo zmieniali coś w interfejsie, w sensie odnośnie tych zmian i tak pytam się, co to za duża przestrzeń tutaj, co tutaj będzie, bo to nie jest wprost napisane, czym będzie ta czarna przestrzeń, do czego. Tu widać chyba coś odnośnie landmarku, bo tu chyba jest brama brandenburska czy coś i to jest prowincja Brandenburgia w Berlinie. Znaczy Berlin-Brandenburgii. I to jest chyba brama brandenburska, nie wiem, to jest coś odnośnie monumentu i to jest jakiś pasek, nie wiem, czy my rozbudowujemy te monumenty, czy to jest jego wytrzymałość, jego poziom zniszczeń. Nie wiem. No tak naprawdę no nie wiem, co się zmieniło, jeżeli chodzi o wygląd, no te Victory Pointsy widać pogodę, jakby ktoś zwracał większą uwagę na pogodę w prowincjach. I tu się ciekawie robi, bo jak widać, że Paradox garściami czerpie od twórców modyfikacji i wykorzystuje to, co oni tam wymyślili w pocie czoła i dodali, żeby ulepszyć Hojca i oni to wrzucają do swojej gry często w postaci DLC-ków, to widać, że Paradox nie dość, że wzoruje się na twórcach modów, to wzoruje się też na Zającu, proszę bardzo. Zając od zawsze jest mistrzem painta i tłumaczenie za pomocą paintów i Paradox co robi? Też rysuje strzałeczki paintowe, także bardzo mi miło, że Paradox docenił możliwość painta i teraz my jako zwykły śmiertelnik możemy skrzyżować swoją strzałeczkę ze strzałeczką Paradyżu i nasze strzałki się krzyżują. Patrzcie, nasze paintowe Wunderwaffe. Nie, dobra, śmieszkuję. Chodzi o to, że Area Defense się zmienia. Area Defense, wiecie, to co klikaliście, dywizje i one się rozchodziły i garnizonowały to, co chcieliście. I teraz ten Area Defense będzie działał tak, że nie trzeba będzie ich wszystkich odklikiwać, żeby na przykład tylko garnizonowali porty, tylko na start to będzie wszystko odklikane. No fajne, przyjemne. W końcu, bo i tak w większości się używało albo porty, jako przede wszystkim, potem wybrzeże w całości jak chciałeś garnizonować. No i w ostateczności gdzieś, nie wiem, na jakichś spoconych multiczach, no to broniłeś supply hubików, plus minus. Ale pojawia się coś nowego, ważnego. Znaczy pojawia się też garnizonowanie tych obszarów, centrów zajmujących się specjalnymi projektami, że będziesz mógł to garnizonować. No nie wiem, czy ktoś kiedyś skorzysta z tej mechaniki, bo generalnie te projekty specjalne będziesz budował gdzieś. Chociaż żeby bronić ich przed spadochroniarzami, robisz takiego dalekiego, zasiężnego transportowca. Robisz spadochroniarzy pod te kamikaze. Oni spadają i rozwalają ci tę całą infrastrukturę do special projektów. No nie wiem, czy ktoś będzie chciał się tak bawić, jak bardzo musiały być naprawdę ciężkie walki w Hojcu, żeby aż tak szukać przewagi. No ale może będzie taka opcja. Nie, znaczy to jest jakaś możliwość i to jest nowy dodatek, znaczy nowa zmiana, ale bardziej chodzi o to tutaj, że teraz za pomocą rozkazu garnizonowania obszaru będzie można rozkazać dywizjom bronienia linii frontu. I my trochę nad tym na streamie spędziliśmy czasu. Tu w ogóle widać, że remilitaryzację nad Reni poprawili. W końcu. Ale wracając do tematu. My na streamie sporo czasu spędziliśmy, żeby rozważać za i przeciw takiej mechaniki dodanej pod wieloma względami. Bo teraz mamy sytuację na przykład tutaj, że mamy Francję i mamy 3 kraje. Mamy Włochy, Szwajcarię i Niemcy. I jakbyśmy chcieli zrobić z nimi linię frontu, no to linia frontu działa tylko na jeden kraj, nie? Klasycznie. Jak chcemy robić linię frontu, no to trzeba osobno tu. Więc albo byśmy zrobili 3 armie, albo po prostu podzielili
za pomocą tam rozkazów, żeby jedna armia do 3 rozkazów różnych przy garnizonowaniu, przy trzymaniu linii frontu się wrzuciła. Do tej pory się robiło tak, że się po prostu rysowało linię odwrotu. Rysowałeś linię odwrotu i ona służyła za tymczasową linię frontu, nie? Linię odwrotu. No robiło się tak, bo mogłeś ją sobie pociągnąć i oni stali na danej prowincji, niezależnie z czym sąsiadowali. Tylko że linia odwrotu miała ten minus, że jak gdzieś ci na przykład bot spuszował, na przykład załóżmy, że Szwajcarzy to spuszowali, to twoje dywizje na siłę, nawet wypalając się do zera, bez sensu, zawsze próbowały wrócić na tą linię odwrotu, nie? I to był ten minus linii odwrotu. Oczywiście w trakcie wojny, po linii jak wybuchała wojna, no to linię odwrotu jak najszybciej zastępowałeś na linię frontu. Na przykład, nie wiem, no robiłeś tą linię odwrotu na linii Stalina i jak Niemcy dochodzili, no to zmieniałeś to na zwykłą linię frontu. A teraz za pomocą rozkazu garnizonowania obszarów będzie można dać rozkaz, aby garnizonowali prowincje graniczne. I z jednej strony jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie. No plus tego jest taki, że po pierwsze może bot będzie lepiej działał. Może zmniejszy to liczbę armii bota. Bo wiecie, no gracie sobie Niemcami, przełączycie się na UK, a tam widzicie, że jest, nie wiem, 60 osobnych armii po 2-3 dywizje, każda ma jakiegoś generała i oni gdzieś tam coś robią. 60, nie wiem, więcej. Na pasku się nie mieści, bo boty. Może to zmniejszy liczbę tych dywizji. Znaczy tych tworzonych armii przez bota. Może to też będzie miało powiązane jakoś z tą mechaniką tego AIF-FC, nie? Tej koncentracji dywizji, że bot potrzebuje zmniejszenia tych liczby armii, żeby to działało. Nie wiem, tego wprost nie było napisane, teraz dywagujemy. Dywagujemy totalnie, próbujemy rozkminić, dlaczego to się tak teraz zmienia, dopiero teraz. No nie wiem, może to jest jakoś powiązane, może to jest większa zagadka. Kim jesteśmy? O co tu chodzi? Dlaczego my gramy w gry paradoksu? Nie wiem, może wy wiecie. No, ale wracając do tematu, to jest pierwsza sprawa. Po druga sprawa, będzie faktycznie wygodnie, nie? Bo żeby zrobić linię frontu, znaczy linię odwrotu, jeszcze po jakichś tam rzekach, gdzie prowincje się krzyżują, no to czasami trzeba było gdzieś tam nieźle pokręcić myszką, żeby ci załączyło prowincję, którą chcesz. A teraz będziesz mógł sobie to kliknąć. Tylko że to będzie znowu działać przy granicach. Na przykład linii Stalina tak sobie nie rozrysujesz, więc linię Stalina dalej będziesz musiał ręcznie zrobić. Bo nie ma rozkazu, żeby garnizonować ci, nie wiem, linię rzeki. No nie ma. Z drugiej strony, w takim przypadku będzie łatwiej. Jeżeli chodzi o na przykład ten przypadek Francja i 3 kraje. Bo sobie jednym generałem, jednym rozkazem garnizonujesz wszystko. I to jest niby na plus. Ale znowu minusem jest to, że o rozkazy garnizonowania, czyli cały ten rozkaz, ma dużo większego kapa, jeżeli chodzi o liczbę dywizji. Tam jest chyba 72 dywizje? Już nie pamiętam, ile jest na postawce, ale jest dużo więcej niż normalnie, nie? Normalnie generał może mieć 24 dywizje. A przy linii frontu. A przy rozkazu garnizonowania są chyba 72 dywizje. Mogę się mylić, ale chodzi o to, że jest ich więcej, dużo więcej. I teraz będziesz mógł sobie zrobić taką linię garnizonowania obszaru i wrzucić na przykład do Romla albo Żukowa czy innego dobrego generała dużo więcej dywizji. Dużo więcej dywizji. I dużo więcej dywizji będzie czerpać bonusy z tego generała. To jest totalnie nielogiczne. Nie wiem, czy wiecie, ale te topowe modyfikacje, jak nie wiem, Total War, Black Ice'y i te inne jakieś tam, nie wiem, czy Darkest Hour'y, bo za mało grałem, ale te takie topowe, to zawsze działały w ten sposób, że zmniejszały liczbę dywizji, które możemy przypisać do generała. Po pierwsze, żeby było bardziej realistycznie, bo to jest bez sensu, jak ktoś wrzuca sobie modyfikację, że 300 dywizji ładujesz do Żukowa, robisz jedną linię frontu i autopush, no. Tak więc kolejna mechanika, która niepotrzebnie chyba upraszcza Hojczana i zabija w nim ducha RTS-a. No nie o to chodzi w RTS-ach, żeby kliknąć jedną rzecz i patrzeć, jak się kolorki tiktokowo zmieniają, mapa koloruje. No tylko w RTS-ach trzeba było zawsze aktywnie klikać, żeby to było strategiczne podejście, no ale może się mylę. Poza tym, jak jest linia Area Defense, to te dywizje tak samo przy linii odwrotu próbują na siłę zwrócić na pozycje, które miały garnizonować. Oczywiście to są nasze luźne dywagacje, bo mamy 2 screeny dosłownie i kilka zdań lakonicznych od paradyżu, więc to trzeba będzie w praktyce przetestować, jak będzie działać. Z jednej strony to może być spoko, zwłaszcza dla botów,
żeby zmniejszyć liczbę armii, żeby im pomóc to ogarniać. Z drugiej strony to może być pewnie zbyt łatwo wykorzystywane, żeby cała armia czerpała boosty z generałów. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Przynajmniej coś zmieniają. No i przynajmniej teraz nie trzeba będzie wszystkich odklikiwać rozkazów, tylko one na start będą odklikane i będziesz sobie tylko wybierał te na plus. Znaczy te, które chcesz, więc to jest na pewno na plus. No i na sam koniec Paradox staje się po części już RDR-em. Będziemy na niczym na dzikim zachodzie w RDR-u sobie konie wybierać. Nie no, śmieszkuję. Konie dostaną różne umaszczenie. Będziemy mieli na przykład brązowego z siwym, białym włosiem. Tu mamy brązowego. Tu inny brązowy, tu mamy siwo-biały, a tu czarny, niczym moja psycha po graniu w Hojca. Także koniki o różnych kolorach. Jej! Także konie dostają nowe skiny, a flaga Niemiec dalej jest abominacją i ahistorycznym wypaczeniem, ale być może kiedyś doczekamy DLC-ka, który zeroborkuje flagę naszych Niemiec. To tyle, jeżeli chodzi. Naprawdę krótki DLC-ek, krótkie Dev Diary z najważniejszą informacją, że AI może się zmienić. Może się zmienić, w teorii się zmienia, wszystko fajnie rozpisane, zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądać. I poważnie, jeżeli to będzie działać, już pal licho po ilu latach, ale jeżeli to będzie działać, to jest ważniejsze niż te wszystkie śmieszne drzewka dla jakichś tam Austrii, Węgier czy Niemiec. To jest mucho importante, bo to sobie moderzy będą rozwijać i gra będzie przyjemniejsza. A drzewka to my sobie modami zatentegujemy. I tam konkluzją was pozostawiam, możecie dać znać oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tych zmianach. Dziękuję wszystkim za oglądanie do końca, no i do następnego. Cześć, cześć.